basudara, ya, balik lai di beta pung channel. Hari ini beta deng Ella ada di salah satu tempat yang lumayan indah di Kota Ambon. Mungkin basudara dong bisa lihat juga di judul. Mohon maaf karna su paleng lama lai baru katong bisa bale upload video. Karna basudara dong samua sandiri tau Ambon baru selesai atau baru pulih pasca gempa yang lumayan banyak, 2000 kali lai? Kurang lebih. Iya, jadi sekarang katong ada di pohon Natal Amahusu. Ada. Itu dia pohon Natalnya. Nah, katong juga akan kasi tunju buat basudara bagaimana kemeriahan di menjelang Natal di Kota Ambon. Bagaimana selanjutnya, nanti basudara dong bisa lihat. Sebelumnya, terima kasih atas support yang basudara dong kasi par katong. Lalu jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa share. Nyalakan tombol lonceng. Ya, share juga, like, lalu di bagian atas, basudara bisa lihat katong video-video juga di akhir video ini juga, nanti basudara bisa lihat ada video-video lainnya. Terima kasih banyak. Selamat Natal dan Tahun Baru. Ya, basudara, jadi ini adalah salah satu pohon Natal yang bisa dikatakan unik. Kenapa beta bilang unik, basudara? Karena pohon Natal ini dia berada di pinggir pante yang, maksudnya, su seng asing lai par basudara dong, atau di samping apa? Tirta. Tirta, di samping Tirta. Sekarang lampu Natal di sini belum menyala karena masih sore. Katong tunggu sadiki-sadiki lai, baru sekitar mati-mati gelap lah, mati-mati gelap baru. Mati-mati gelap lah, mati-mati gelap. Dong kas menyala. Karna katong talalu tempo, makanya lampu ini balom manyala. Tapi yang ininya sudah, yang penghias-penghias. Tada. Mangga Dua.